Shalom, horas ma dihita saluhuna, suang songonima didongan saha porsiaon na mangihuton permingguanon marhite live streaming, horas ma dihita saluhuna. Adorak suta mulai marhadaulaton, marsaur doho debata, tapakke matiki satokin, pahibuloh rohatta, martangiang di bagasar rohatta bi, martangiang mahita. Amin. Maret de mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toddi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Say tangihon ma suarakku ale Jehovah molo jou-jouau, didok rohakku hodo madok, lului hamuma buhikku. Atong bohimma nahulului ale Jehovah. Sayunang mata bunihon bohim maradop ponau. Jehovah do panodangi diau dohot hatuokku. Tung midai sema mabiarau. Jehovah do partando batoan ningolukku. Tung midai sema au biahaton. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, amanami na di banua gijangi. Usehon ma toddim na bediai dohot hapistaran nasian hoi tu saluhut huriam. Asalam rarat jalalam hot hatam na bediai di tonga-tonga ni hamion.
lehon ma hiras niroha dina posom majamitahon hatam, asalam pita jala lam gadda huriam nabadiyai. Patok tong mahuhut rohanami mangeluiho, sahat rodi ujung di bagasan haporseaun nature, marhiti-hiti anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhatta, marede mahita. Lasmaro hatta di Tuhatta debata, Lasmaro hatta di Tuhatta debata, Lasmaro hatta di Tuhatta debata, haroroani hagogoni, para sirohado Jehovah debata, para sirohado Jehovah debata, para sirohado Jehovah debata, para siroha manang hitaon. Tangihon hamuma patik ni debata, ima sian patik parjolo sahat rodi patik paupaton. Patik parjolo. Audo Jehovah debatam ninna debatatta, dang jadi marakupau bahenomu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganomu jala dang jadi sumanonmu, manangaha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toruni tano, yang go tunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalanna. Aihona uhumna dosugut akka na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggu, di naonomari ma ulahamu nasa siulaumu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi. Dang jadi homangula anggo dinasadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahammu, rodi pangisi ni hutani halak pe na mangibati hutam. Ai di naunomari do di toppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradiat doibana diari papituhoni. Di bahenido ubahen na di pasu-pasu debata Jehovah, ari paradianan nai, jala di parbadiai. Ido sahatna, atong rap mangilugu mahita tu debata lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tu patik mi. Amin. Tapuji Tuhatta marede mahita.
tatopo tima dosatta. Ale Tuhan debata amanami pargugu na sohatu dosan, para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujulum manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahato dohami tubu, jaladanga dong hapor seaun di bagasan rohanami hian, saluhut dohami manibbil sian akka dalammu. Macai gudang do pangalasion nami di patikmu, alai ingot mahami ale Tuhan, ala ni dengan di basam dohot asi ni roham. Sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposoon nami dohot pangalasion nami. Say ingot mahami hobbar tuasi ni roham, dohot dengan di basam ala ni goarmu, ale Tuhan Yesus marpamuati maroham, di dosa nami nagodangi. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Songonoddo hata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau hamu akan naloja jalana sorat asa hupasonang pehamu. Buat hamuma augakku tuhamu, guruhon hamuma sianau, aina labbok doau, jala naserep marroha, asa dapotan hasonangan toddimuna. Ai labbok do augakku, jala neangdo dohot nahu paporsatom. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapuji Tuhatta maredde mahita. Tabige jala tajahama marsika sorin hata ni debata turpup di minggutta sadarion sian pangukapon 22 ayat 12 sahat rodi ayat 20 sada. Songonoma hatana. Idama girama auro buanok kuma upa silehonon tuganup hobbar tu naniulana. Martua ma akka namaburi abit nasida, asa marhuaso nasida, marjabbar di hau hanguluani, jala masuk sian akka harbangan, tubagasan hutai. Au Yesus marsuru suru aku maka tidak Tuhamu akaon madapoton akka huriai. Au do urat dohot margani Daud bitang sipaias na marsinoddangi.
akkahata panurirangon ni suraton. Ia adong namana baitusi taban ni debatama tu ibana akkaha persuhon na tersurat di bagasan bukuon. Jidok ibana na makatidak konon. Olo na Roma au tibu. Amen. Roma ho ale Tuhan Yesus. Didongani asin rohani Tuhan Yesus maakkan badia. Ido sahakna mertua doakkana tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Tapuji Tuhatta mared demahita. Tidak koma hata hapor siautai songon na hina tidak koni dongata sahapor siau disadok portibion rak mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama pargugu naso hatu dosan na tumo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siatod parbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhatta na tumaon na birnit di panghuman ni silatus na mati tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tubana toru dung ditanom na mula mangulu di ari patoluhon na manaik tu surgo lauhudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargugu naso hatu dosani di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate au posea ditot di parbadia jala adong sadahulia na badia ulia hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot di hasani dosa dohot di hatai namadok mula mangulu sogot daging ni halak na mate dohot di hanguluan na sorasu. Amin. Tapi kema ede pujian sian punguan lansia laus diruti punguan Joshua lansia.
Tabekema tikting namasa dohot aneng masa dihuriatta. Shalom, Horas. Titing namasa dohot semamasaun dihuriatta Minggu tanggal 1 Juni 2025. Sada Romawi Pakobasion. Sada Goar minggu dohot topik minggu. Goar ni minggu sadarion minggu eksaudi. Topik minggu Jahobado Raja. Sada titik 2 Padidion Nabadia. Di hari minggu sadarion tanggal 1 Juni 2025 di parmingguan pukul 10.30 patu paun nihuriatta do Padidion Nabadia tuyanakon ruas nihuriatta opat keluarga ima naparjolo keluarga Faisal Jimmy Sigop Roganda Inang Epa Veronica Boru Lubat Tobing Sianwek Rambuta 2 Paduahon keluarga Lamhot Honeiker Sibolon Inang Lydia Elvita Mandasari Boru Sagala Sianwik Rambutan 2 na patuluhon keluarga Reinhard Jos Sirait Inang Veronica Mei Boru Tambunan Sianwek Makassar Sada na paupaton keluarga Roni Parhehean Simanjuntak Inang Rizki Widiarti Boru Pak Pahan Sianwek Keramat Jati Sada. Sada tolu titing naing merbagas titing perjolo naing majalo pamasu-masuon perbogason ma Raymond Nicholas Silalahi anak ni Amata AKBP Purnawirawan Mensen Aldemar Silalahi Tubuni Inata Dr. Dame Epalina Boru Simangunsong SKM MKes Ruas ni HKBP Indra Kasih Resort Indra Kasih Distrik 10 Medan Aceh Dohot Orwana Jessica Rutmana Boru Simarmata Ruas ni HKBP Keramat Jati Sianwek Keramat Jati Sada Boru Niamata Mangaliat Simarmata SH Tubuni Inata Pendeta Doktor Anna Cehapera Pangaribuan Pamasumasuan di Patupa di hari Sabtu tanggal 14 Juni 2025 pukul 10 WIB di HKBP Indra Kasih Resort Indra Kasih Distrik 10 Medan Aceh di pasu-pasu Tuhan Debatama Sakap Parsari Peon Nasi Daing. Sada titik opat ruas na
marulang tahun pa-70. Di hari Minggu tanggal 25 Mei 2025 nasalpu amata matden marpaung nunga gonop marumur 70 tahun. Hobbartu program ni huriata pas haton ni huriata do ulos turuas nagonop marumur 70 tahun. Sian yasni rohani keluarga dang pola di jalo ulos can huriata. Tatangyakon mana sida di lehon hahipason dohot gajang ni umur Tuhan Yesus nama ngaramoti nasida. 2 Romawi Dewan Koinonia 2.1 seksi paropuan. Hobbartu program seksi paropuan tahun 2025 naing patu paun nasida basar di hari Minggu tanggal 22 Juni 2025 di Joloni Garejata marhite titingon seksi paropuan manggokon paropuan na adong di wek na adong usaha UMKM na laho patadahon produkna boy madidaftar melalui pengurus inti seksi paropuan ima. Ketua Nyonya Manik Boru Marbun, Sekretaris Nyonya Haloho Boru Sibolon, Bendahara Nyonya Manalu Boru Munte. 2.2 Ruas Nataba. Di hari Minggu tanggal 1 Juni 2025 nunga tajalo gabi ruas ima PB Nurista Ayuning Tias sahalak naposo sidi khusus tinggal di Jalan Mahakam nomor 40 RT 15 RW Onom masuk tuwek Rambutan 2. Tatangyakon manasida anggiat gabi ruas namangulu di Huriata. 2.3 calon guru sekolah minggu. Pembukaan guru sekolah minggu di Pagajang dope 1 akhir bulan Juni 2025 marhite titingon di pabotohon tuganup ruas nagiot rohana laho makobasi di seksi sekolah minggu boy ma di daftar marhite sekretariat ni Huriata jala dibuan ma surat pengantar sian wek na dohot surat persetujuan orang tua jala nunga makatidakon hapor siaon goar calon guru sekolah minggu naung mendaftar tu sekretariat ni Huriata imam sada Dokter Loye Resnauli Boru Papahan Sianwek Rambutan 2 Ramos Parade Hutagalung Sianwek Keramat Cililitan. Tolu Nopelia Yohana Dumayanti Boru Simamora Sianwek Duku. 4 Tasia Maria Vera Sari Simamora Sianwek Duku. Tolu Romawi Namar Ragam. Tolu titik sada petugas kebersihan dohot na patupahon bunga langgatan. Petugas na payasod dohot na patupahon bunga langgatan tu hari Minggu tanggal 2 Juni 2025 ima sian wek Cijantung Pasar Rebo. Tolu titik 2 retreat wek Duku. Di hari Sabtu tanggal 31 Mei sahat tanggal 1 Juni 2025 borhat do wek Duku patupahon retreat maringanan di Villa Evata Cisarua Bogor. Na dihuluhon pendeta Eben Sihardo Simanjuntak. Tatangyakon ma anggiat ulauni mardalan dohot denggan. Songonima sahat nititing di minggu tasadion akka nasoni jakahod dititingon boy ma tajaha di WA Group tapi manang website HKBP Keramat Jati. Shalom Horas. Tabegema ede pujian sian punguan inahanna diuruti muse ede pujian sian naposo bulung.
Maret di Mahita, sian 560 sia, laos di somma tapasahat pilihan sadaa dohot sadabi.
Adong amanginang tabahan nitikting ima retreat Parguru Malua tahun persiajaron 2024-2025 di Patupa di hari Jumat satu hari Sabtu tanggal 6 satu tanggal 7 Juni 2025 tatangnya koma asabui terpatupa doh denggan ima tabahan nitikting dihita mulai tema Martang yang mahita. Dame ni debata na sumurung sian salhut roha. Ima na mangaramuti akka ate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus. Amin. Horas madihamun saluhutna. Selamat hari Minggu. Tajako mahata ni dibata ima sian buku ni parpesalmen bidu sia pulu pitu. Mamukamai sian ayat sada lalu tu ayat 12. Songono mahatana. Jehovah do raja. Marulup-ulup mata noon. Marlas nirohama pulu-pulu akka na lan i. Ombun jalaha holomon maripot ipot humaliang ibana. Hati gora dohot uhum ojahan ni habang sana. Api mardalan di juluna mangaton akka alona humaliang. Disondangi akka hilap nado portibion. Jadi lalu-lalu tanoon marnidasa. Malalado akka duluk songon patis maradupon buhi ni Jehovah. Maradupon buhi ni Tuhan ni sadok tanoon. Di baritahon aka langit do hati goranna. Jala sude aka bangso marnida ha muliaonna. Ikon tarurak sogut sude aka si soba aji-ajian. Aka na papuji-puji diri namida gana-ganaan. Ikon marsomba tu ibana do sude aka di batas sileban. Di begesiot dui jadi marlas ni rohama marolop-olop makaburu ni Juda alani panghumu ali Jehovah. Ai hodo ali Jehovah na tumimbul gumonggom sadok tanoon tumimbul situtudo hosia nasa di batas sileban. Hamu ale akana makaholongi Jehovah sai hagigihon hamu mana jat ibana do siramoti todini akana niasianna. Sai paluona do nasida sian tangan ni parjahat. Sai tarsabur do hatiuron di partigor. Jala las niroha diakana uncur maroha.
Marlas ni roha mahamu ale aka partigor di bagasan Jehovah jala puji hamuma guarna na badiai. Ima sahat ni turpuki. Huriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus di buku Parpesalmenon tunggodang do sorminan. Ima taringot tu gulmit ninguluni Parpesalmen manang hajol maun atiyahay ng nuaing pe. Marumakon las ni roha, marumakon arsak ni roha. Dipatanda hon Tuhanido songo panupa ibana, songo sipalua ibana, raja do ibana, raja na marhasa ngapon di saluhutna. Alani mamanginang huriana hinolonga di bagasan Yesus Kristus turpukon ima sada termasuk buah-buah do Parpesalmenon. Pabuahon, pabotohon, debatado raja. Nah sini buku Mazmur ini memberitakan kepada kita semua dan kepada semua bangsa, semua yang hidup, dialah raja. King of the king, raja di dunia ini dan raja di mana saja. Alani dada tu bangsa Israel buah-buahon. Ala itu sadok pertibiot doa manginang nang akka bangsa nadaupi na digombarhon imanakin pulo-pulo akka na lani. Hati bulan ni dibata melampaui batas geografik dohot bangso tung sadok na tinopado hinang hamna. Jadi debatado par nguluon na tigor jala namar ha guguon. Jadi dialah penguasa dari semua yang ada di dunia ini dan segalanya. Buah-buah namanginang nama saya gugodo di pagogo turpukodo buah-buahon ima maswarahon hasokalon dohot hatigoran dohot holong ni rohani debata. Jadi nats ini memberitakan sungguh dialah Tuhan yang maha adil dan kekal dan maha pengasih dan penyayang dan sebagainya. Jadi lengkap, tidak ada yang kurang yang dia perbuat bagi setiap kita manusia dan semua yang dia ciptakan. Oma amanginang nanidokna silehon-lehon naubalga sian debata. Dison silehon-lehon naubalga imada danak nanaing sididi honon ngay buwan na toras na nuaing. Oma silehon-lehon naubalga sian debata. Ido ubahay didok hita halak batak anak kokido ha moraon diaw. Anakku adalah kekayaan bagi kita. Amin. Ido anak kota ido hamorao dihita. Nang pe dak tamahita alai dilehodo kesempatan tuhita. Sama ngulu rapon Tuhan Yesus disaliling nililing na. Dang bui haluoni amanginang dituhor marhite par ni ulaw ni jolma. Keselamatan itu tidak bisa dibayar dengan uang, dibayar dengan kebaikan manusia. Keselamatan itu, kesejahteraan itu hanya dialah raja dari segala raja yang bisa memberikan kepada kita semua umatnya, kepada kita semua bangsa yang ada di bumi ini. Jadi
saguru di ibanadu saluhutna. Sapatik sapangguarado di ibana saluhutna. Ikon sakap ni debatado naikon pasauton na di portibio nang dihita si ihuton na makapursiay ibana. Holan marpakirimot do hita. Holan berencana do hita. Ido ubahen warta ni huriata HKBP nang mardalan nang masa dohot nanaing si pamasahon ni huria. Dang adong bui na mengambati nanaing masa do si pamasahon ni huria. Ala huriana do. Debatado raja ni huriai. Ido ubahen adong inditakan. Yesus Rajani Huria. Itu kan? Yesus adalah Raja Huria. Yesus adalah Raja kepala di rumah tangga juga. Itu umbah ini kon tahagu godo tangyak tadi genuk rumah tangga ta. Hodo Tuhan uluan ni rumah tangga om. Pargugui mahami. Ama manguluhon rumah tangga namion. Jadi dapui lomo-lomo ni ama di rumah tangga na. So tung dohono muna anak ni raja doa audo na manguluhon ima rumah tangga. Dang bui iko jolo martangi yang dua ama. Nang pehita patrenial dang matrenial hita. Songon halak padang. Patrenial do hita. Sian keturunan kaum bapak manang bawa do hita. Nagabi uluan. Alai digijang ni adong muse. Hidu umbahin sejut-jut tabigi ada langit di atas langit. Atong mulu mamora hita, mulu na pistar hita, adong do hape digijakta na pistar, nang mamora. Ima saluhutna di ibana rajai. Sitong do guarna Jehovah do raja. Lanima huria na hinolongan di bagasan Yesus Kristus terlemu bihamu na toras na naing mampuan danak lau si di honon Yesus do na mangaturhon Yesus do na mangalehot danaki ikontong mulak tu Yesus nang tuhita sudi alani martangiang kamu pasatamu danaki tu Tuhan samargugu hamu manguluhon, mangaturhon, mamudai akka dak danaki. Dan asal dilehon Tuhan dak danaki Tuhamu asa suromuna daun. Alai ikonadong do haporsiona hot satia tu dibata. Ido pangajaran inatoras. Dan arta leonomuna tu si. Dan sertifikat tanu warisat daun. Sotung alai hatani Tuhan itu. Uriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus. Haluau do sakap na binahen ni dibata. Dilehon do pakirimon tunasana olo ro tu ibana. Yesus do namamuhai uhut paucukon nasana adong. Nunga adong hian ibana ditiki panopau jalarodo ibana sugut diari parpudii. Astuana marwaso do ibana disaluhut marwaso maradopon hamatiat dohot hanguluan. Debaheni tuakan asai mian di bagasa dosa pakirimo do dapot sa dinaroji susi. Alai na olo paubau roha jala majakon asini rohana dapoton haluau do nasida rap madala do amanginang ima patik ni debata dohot berita nauli nang takas tabige di ombason ohum natigor dohot asi ni roha na paluahon manusia. Alani
minggu eksaudido guar ni mingguta diombason. Ima nama dok minggu parningotan niari hananae ni Yesus dohot hasasaur ni toti parbadia. Eksaudi sian hata Latin astuanna sai tangi homma. Songon akka sisianna hita kana pursia si huton ibana hita namai maimahon hasasaur ni toti parbadia. Dung manaik Yesus suak songonido akana porsiai di minggon paimahon haguguk ni padan ni debata di na maimahon uhut mahuriai mangido tu debata sai tangi homa suaraku debata Jehovah. Sudah maju hita madok saya tangi homa suaraku Tuhan debata Jehovah. Sada dua dah. Ya, marsi jalan mah muali rokok kamu mah saya ditangi hon Tuhani mahate amang hinang manang eda manang lae marsi jalan ngejuhamu alai ima rokok kamu saya ditangi hon Tuhani mate tang nyata ipe bui. Silakan. Saya ditangi Tuhan ini mate mama papa anak kita ini metong asa gabe siulu ajar napa tu natoras na termobi sudi hidup tong amin hidup tong hidup terpukon saya tangi hon ikon hidup dohono taparjulu saya tangi hon Tuhan tangi yang namion di leoko dak dana dihami asa saguru diho dak saguru diau ni motong tak pui lomo ta asa saguru diho danakon halana masai ahadu portibion jahat uludo hita lengah lalap ta pikir do sitong na tabaheni sonang rohani di patah hapi daong gawi uhum do di hita amanginang asa ditangi hon alani marlas ni roha mahita paimaimahon Yesus tuatai dak taboto tikki sadiarina alani ganuk tikki mahita manginang rade manumunumu harurona na parpudi lapatan na mulurade didok manumunumu harurona na parpudi dang dohono disi neng marujung hita daong alai bahasana rade hita manumunumu ibana mari kita bertobat yang belum bertobat mari kita berubah dari mindset yang lama ke mindset yang baru dia mana gabilomo ni rohani di bata nasalingon saya salah do hita di keluarga ta ya kaya na kota po puta parmain nang helata nuaeng mubame una kolan saya edi saya guguh marede de hon songon pop ni ima batakia te mubana maawina macam holan hata do holan edi do muba ini ai sogot lau mesti tu kodi tua lau mesti tua macam unang ni anatong muba sahali muba matong asa rohaima na saut di dipata mata guru roha sisian mata do gabi parnidaan marnida dia do patut si contoh si tiruhon alai rohama pasakapon pasauton marhite pangidoat tanakin tah gugu homadok sai tangi homa hami Tuhan Jehovah amin martang yang mahita debata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami mau lihat tema Tuhan asidot holong ni roham dohot dengan di basam na saya toktong ho mangiring-iring pardalanan ngulu nami tar mobi nang diombaso Tuhan pardalanan ni sude aka program-program ni huriam pakko baso ni huriam aka namasa dohot nanaing pamasaum Tuhan pargugui mahami parladum
nang naposom Tuhan laho mangulaho ni rapdohon akka sude ruas nyuriam nang ojak Tuhan nang di pasu-pasu ho di ramutiho saluhutna atong Tuhan dang margugo hami anggo so ditangioko pangidua dohot tangyang nami atong marpanangi maho Tuhan di hami di sude tangyang nami di sude pangiduan nami Tuhan asi maroham Tuhan jolma na marpakirim do hami makirim hami Tuhan tu adu pamuna badie Tuhan hami pardosaon ranaro marsumba marsinggang di lupami Tuhan mangidohon marite minggu nami eksaudi tangi homa hami Tuhan tangi homa suara-suara ni ruas ni huriam nasa margugu na sida martangiang alai dang namarrodo pe Tuhan ima sinakapan pak asa toktong las rohana sida jala lam tambah porsiona lam margugu lam satia ibana Tuhan iut toko Tuhan tarlumo bima Tuhan utang yo kami ma tuaka dongan nami sa porsion na di bagasan op nami dope di rumah sakit ima amang es marpaung sian Makassar sada di rumah sakit Tangerang Nyonya Siregar boru papahan di RCM tarlumo pima si Desi boru Tagalung di rumah sakit Polri homa Tuhan mama masu dokter nang medis nasai berusaha nasida mabolokot sahid sian pamatangna asa bui ibana Tuhan di bagasan penyembuhan asimaroham Tuhan pargugui ma aka dokter nang medis tarmobi di homa mangalehon hasisikop ni jala mangidohon asa saitang swaksoni mata Tuhan nang amanami imana di tanggal 25 Mei 2025 amanami mat dan marpaung na gonop umur nasida na di tanggal 25 Mei Tuhan ima 70 tahun nas las ni rohana doi Tuhan alai totimma mangulusi Tuhan alai totimma mangulusi amsi amanami maten marpaung di umur na 70 tong swaksoni nang keluarga na pinoparna pasumo Tuhan saluh na ramo ti Tuhan asa di bagasan hai pason Tuhan di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami swaksoni nang anak